Tam ta te ne. Hitabang hi. Asa, phaten la ta, phaten la ta. Asa ko ma hung ko. Chupanga, mistri te ni hoi lai um. Bota, bota. Tua oi pu hi. Khat hi Juvali hin, khat hi mistri hi. Pathen in apeh kalni a amani hin. Athepna hon ta a. Ama. Tua hi Gerai ti tin tin aman, ama Pathen in apeh Gerai a aman an lhoh a. Aman Pathen in apeh kalni a hi aman ta a ko. Kalni le Gerai hi. Asoh tha hi hin. Ori kalni, kitungo original Pathen apeh kalni. Koi tabang RCC sanom ma le amani. Contact number. Contact number kan pe thei. Kei chu, ajo pa na na pao na sei chu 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 na ka ti a. Ati ta anan bol nan tham vang chu. Ken hitabang hi leiset chu. Dam chala kipi ai vang a. Akho, an lhoh pa no kho. An lhoh tu nal che, che. Apa Pathen in napeh chun khat vei lhoh kit ve u. Cha chu ko, Gerai a batina an lhoh. Pathen in pe kalni. Gerai, belcha. Cha hi abol a. Akhat pa hin kalni phatah a, kalni a ama hin bol kit hin. Kalni chun, kalni chun hin. Oh, pa ni. Leiset chunga amani hi. Ama hi mistri pa hi Churachandpur langa kona in sa dinga ahin kou hin. Ama pa hi Ukhrul langa kona, Ukhrul langa kona Juvali selection han, selection chi ahi han ahin. Aman, Amani hin akithang-atpi hon lheh jengin. RCC asa an, atha asa an ho mo. Kukiland, Kukiland meet. Tua hi mi i khat ho sanga, kalni a phatah a kimang ho sanga, chal jong chal jo, hoi jong hoi jo. Cha rong nu teni jong hi. Mani hin in hi rong jong phatah a kinu ding, phatah a kisa ahi jeh a hi. Amani jong rong phatah a nu hon a. Adeng teni jong phatah a manchah lhingset na amani jong manchah hon a na atoh hon. Pathen a pi hon a manchah hon a. Na atoh hon ahi. Hitabang hoi Pathen. Hemi Pathen in api thil ho. In chung don adan ijat dan, dan nga dan gup jong hiti sa ji hon e mani. Line khat kichai. Line khat, line ni kichai ta. Samma ka lo va. Tua hi adan thumna. Line thumna, line thumna tua hin bol kit ding hin. Akhao. Tua akhao, akhao seh seh jong khu koiman a paltan jou lou. Mo thil dang ne dang ho a mistri ho a chu ahile. Min aha lui sal jong le tan ahin amani ahi. Sai pan, sai. Nin jong suh tan jou lou va, amanin line kikai hon hin. Amani manchah hi. Akhao jong hi veinam gui ahi. Koi tabang building RCC sanu ma le amani hi. Nakibol, nakikou contact uva ahile, bailam thetna jo jeng hin. That's good. Thang lou be la. Mistri dang ho min. Cement thang di alo ana, cement ho ho. Alo ta khu. Kalni ho ya khu. Ya lu khu. Ko an hi tu da khu. Kalni aning nga namu kha va ma a he. Ajung nga, kalni jung nga. Achung, anoi lang go jeng a chu ti ko ham dia. Khoi jeng ya na. Khoi la jeng lu ta ho. JCB ha bang ni jo, kalni jong ho. Ngal mong mong. Tabanga. Ai khat alai chu kho hup hup sah tung o, mon. Akikah chu. Khat pa jong chu, khat pa jong chu khin phei. Khat pa jong khin phei. Khat pa jong khin phei mo. Jong chu khin phei lang. Chu chu. Khat pa jong chu khin phei ve te na koi pa. Anu ya kikah pa chu na. Atu kha lu ya ka se na. Aga kal che che le na. Che che hi le hoi a. Complain be hil. Ya ke de nanu len kivetsah le yam ti le. Sun nilhum, sun khovah a vet jeng a het thei hi hi. Ka bang am ni. Tui chu themkhat la chap pe o hepa. Hita hi, hita hi kihal. Ta hi cement, nial. Ta hi kihal. Hita hi kihal a, hita hi kibol ji hin. Tua dang ho sese bol hu. Minute ling a kiho a la kitang lhu ji ati nau ho chu ho ji hun tua chu ho tabang hi ling in jong ki a kichat. Tua amani ni han tan. Vevin, vevin. Hita hi in kisei. Achom khat a koi. chalo. Ahi hi. Kai the mala. Na pa Thangte in asa go chu ipui ngam. Ei nin ti kai la na. Kalni ga so tani nge. Chi chu la RCC hi tai tai de na pa neo te ana sa di chu na. Pui u te mani the ka la te ei nin. Kama, ka pa neo te na RCC sa di ti hin. Amani hi. Sa dinga ka ga vet na hin. Long kila thu chu tam. Nan hal lo khat na. Nei ngoi a chu ma um yang. Ateni hi. Ma kitin do ta ka ta be thei lo.